Ani bumung khai Ajit Kumar Debbarma, Tinani bupha. Ang jesa khai phano khulumjao, koijao, ani Tripura hani takhuk bukhuk rok baira tongnai rokno, Kolkata phano wngthung, Bombay phano wngthung, Hyderabad phano wngthung, Chennai phano wngthung, borokno ang kabui koiwi khulumo ang. Kwmamani koi din wngkha na? Tini ko 13 tarik. Tini bai 2 din kai tongkha ta na kwmamani? 3 din sing tongkha ta. 3 din. Thangma bai khe. Ang bono jotono khulumwi koi kapjak. Jesa khe ba ang bwsajwkno kwthang khai phirogwi ja manjano ang abo simi naio. Chini baira tongnai rok ang chuba jabaidi khulumbo ang norokno. Ishwar hai ma tongano. Ano tobo Tinano Debbarmano jesa khai phano kodi ani bumung Ajit Kumar Debbarma. Ang bupha, ang kapjago koijago ang. Saibo manjaya ang bisi. Norokno jotono ang khulumjabaio. Ano udar khairijabai kisa. Takhuk bukhuk rok. Bayap chari twi chwng thwibai thwiba. Hamung kaisa khairijabai. Abo Murshidabad ni khwnao. Mobile o nai naimani abono kisa naijabai. Ani mobile number 9402359326. O number kisa call khaiwi phano ano sajabai. Ani para khai Jogomoni para Champlai, Chakmaghat block khai Mongia kami RD block, thana Mongiabari RD PS chini mo. Tang khaini norokno jotono ang khulumwi kobokjao. Ang uddar khaijabaidi. Ang hal kwrwi ja. Bwtwi hayar sayar thwnglaiba mohai wng thangkha. Ang koijao khulumbo norokno. Ano uddar khe rijabaidi. Norokni ashirbad. Norok yapha tola ha ani kwpal wngthung. Tobo ang norokno khulum. Andar chaya nungya ang adin si. Tabo kunu kwrwi andar. Ang kabo tabo ang kunu deharo. O takhuro kisa uddar khaijabaidi ano. Ano kunu uddar wngliya norok sara. Chini je takhuk bukhuk chok norokno Ishwar norokno mwtai ang jotono khulumbo tei waisa bwswkno kok ang sawi pairi jao tang khaini ang paikha babu ang tei chukno sanani ani deharo kwrwi.